Waray sugad hinin aton pag-igma, karig-on diri basta la mahuhupat. Tungod kay aton man ini ginsaruan, ginmangnoan ngan gin-utaman, magtam-is nga luha. Ugaring kay huram ta la an panahon, nuron hiyan mawawara ka ha akon. Di ako mag-uusahan, maghuhulat, kun ikaw mabalik ka. Waray sugad hinin aton paghigugma, karig-on diri basta la mahuhupat. Tungod kay aton man ini ginsaruan, ginmangnoan ngan gin-utaman, magtam-is nga luha. Ugaring kay huram ta la an panahon, nuron hiyan mawawara ka ha akon. Di ako mag-uusahan, maghuhulat, kun ikaw mabalik ka. Kay ano, kay ano nga sala man nga ikaw maangkon, kun tikos han kasingkasing, kun an gugma magsiring. Hain na, hain na man an katungod han akon dughan, kay tawo man la ako. Usahay natutukso. Waray sugad hinin aton kabutangan. Kay ano nga an napili, ikaw pa man. Kabay lugod nga di ka na magpakita, magpalagyo ug mapara, sugad hiton bura. Akon na la siguro hihinumduman mga takna nga aton ginsaruan, mga harok ko ha impo, an tiagi paparaon. Kay ano, kay ano nga sala man nga ikaw maangkon, kun tikos han kasingkasing, kun an gugma magsiring. Hain na, hain na man an katungod han akon dughan, kay tawo man la ako. Usahay natutukso. Waray sugad hinin aton kabutangan. Kay ano nga an napili, ikaw pa man. Kabay lugod nga di ka na magpakita, magpalagyo ug mapara, sugad hiton bura. Akon na la siguro hinumduman mga takna nga aton ginsaruan, mga harok ko ha impo, an tiagi paparaon. Di ako maghuhulat la, gugma ko ikaw gud la.